Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын ужа Валентина Русаева. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Лымы мултэс усемен сое утялтон борды басьтӥськизы асмылкыдчиос. Ижкарын тыршизы элькун кивалтэтлэн ёзчиосыз. Александр Бречалов Уваысь выльдэм нылпи лыдӟиськонниен тодматскиз. Ортчем ар пумын со модельной инлыкен ужаны кутскиз. Ижкарын «Удмурт» фестиваль ортчиз. Калык мадёсъёсъя 10 мультфильм кылдытӥсьёсты данъетъёсын пусйизы. Возьмаськон залын картинаосын галерея. Ижкарысь чугун сюрес вокзалын Удмуртилэн шоркарезлэн историезлы сӥзем адӟытон ужа. Ортчем шутэтскон нуналъёсы трос лымы усемен М-7 Волга федерал трассаетӥ бадӟым транспортлы ветлыны лэземын ӧй вал. Воштонъёс пыртэмын вал Ижкар — Воткинск сюрес вылын но. Федерал но улосвыл сюрес вылын мынон-ветлонэз чакланы ДПС-лэн ватсаса экипажъёсыз поттэмын вал. Собере МЧС-эн ивортэмезъя, муниципалитетъёсын водительёслы пӧсь сиёнэн шунтӥськон интыос усьтылӥзы. Трассаос вылын лымыен нюръяськыны 200-лэсь трос техника поттылӥзы. 2600 тонна суретъёс пазямын. Та дыре кышкытлык кылдытэм. Кылдэмын липетъёс вылысь йӧ но лымы усьылэмен. Улосчиосмес чакласькыны курыса вазисько спасательёс. Лымы утялтон борды басьтӥськизы асмылкыдчиос но. Ижкарын соос ужазы Ижкарысь Устинов ёросын син висёнъёсын нылпиослэн школа азбаразы. Нош кун кивалтэтлэн ёзчиосыз тыршизы Наговицын ульчаысь нылпи элькун эмъяськоннилэн инты вылаз. Тол субботнике потэмъёс утялтӥзы нылпи элькун эмъяськоннилэсь азбарзэ. Шутэтскон нуналъёсы уноез техника урамъёсын ужаз. Нош азбаръёс но мерлыко юрт котыръёс бӧрысьлы кельтэмын вал. Соин соосты лымылэсь утялтыны асмылкыдчиос, элькун тӧрлэн администрациысь ӧнерчиос, карысь кивалтӥсьёс, министръёс басьтӥськизы. Мы постарались клич кинуть вообще не только среди руководителей различных ведомств, министерств или глав муниципальных образований. Мы, в принципе, всех призываем граждан, когда есть у вас возможность, мы найдём лопаты, выходите, помогайте, потому что, знаете, можно, как одно выражение, да, такое есть, всю жизнь проклинать темноту, а можно зажечь хотя бы одну свечу. Понятно, что мы не заменим дорожную технику, но то, что в моменте поможем в конкретных совершенно местах, в конкретных ситуациях, это точно. Татын уй-нунал ӵоже быдэс элькунысь пиналъёслы юрттэт сёто. Кӧснуналлы ӵукна вазиськемъёс 10-лэсь уно луизы. За 10 дней праздников в экстренном режиме к нам обратилось. Я понимаю, что у взрослых коллег, возможно, больше, но только через приёмный покой хирургического отделения, если мы не берём травматологию, ЧЛХ, ЛОР и все другие службы, только вот тот приёмный покой, с которого мы начали чистить, обратилось 300 человек. Кӧня ке час куспын асмылкыдчиос нылпи элькун эмъяськоннилэсь азбарзэ утялтӥзы, нош со пичи ӧвӧл. Ӧтизы ваньзэс ужаны, огазе кариськыса, правительствоен ӵош юрттыны жилищно-коммунальной сфералы. Техника уг тырмы, лымы трос, соин ик ваньмы ӵош огазе тани ужаськом таӵе бадӟым мероприятиын, субботникын. А вообще, тӥни та выллем ужрадъёслы туж умой относиться кариськисько, шуод, малы ке шуоно, азьло дыръя, советской период дыръя но субботникъёс соос котьку вал, куке, ну, кыӵе ке юрттэт кулэ палэнысь. Мон та уже пыриськыса шумпотон-а, мар-а басьтӥсько аслым. Мон валасько, что мон кыӵе ке но полезной но калыклы кулэ луись уж лэсьтӥ шуыса. Таӵе тол субботникъёс кулэяськон луиз ке, одно ик азьланьтӥськозы, верало тӧрлэн администрациез но кивалтэтын. Нырысетӥез ортчиз азьвыл шутэтскон нуналъёсы. Лена Слесарева, Анна Ковырзина, Юрий Зелененький, «Иворъёс». Удмуртиын коронавирусэн висисьёслэн лыдзы йылэ. Кылем уй-нунал куспын черлан 184 выль учыръёсты пусйизы. Шаркан ёросын тямыс муртлы ковид диагноз пуктэмын. Лыдпус бадӟым ӧвӧл ке но, эмчиос висён-вӧлмонлэн выль тулкымезлы дась. Вань тӥрлыкъёс ужасесь мед луозы шуыса эскеро, куд-огзэ выльдон сярысь но сюлмасько. Милям тани буксированное отделениемы вань, ми сое пока озьы ик кельтӥмы на, учкиськомы, мармы вань на, маиз ӧвӧл ни, пульсоксиметръёсмы но воштӥмы, тонометръёсмы но воштӥмы, кислородэз но учкиськомы, кыӵе со али вроде как красная зона ӧвӧл, висисьёс сыӵеесь ӧвӧл на, техникъёс но ветлӥзы ини, учкизы, дасяськиськомы, кызьы уд дасяськы. Выль ар азьын выльдӥськыса ужаны ӧдъяз Уваысь нылпи лыдӟиськонни. Кылем арын «Культура» йӧскалык ӵектосъя тупатъям со модельной инлыкен тямысэтӥез библиотека луиз. Отчы тодматскыны вуылӥз Элькун тӧро Александр Бречалов но. И самое интересное, вот у нас читальный зал, который мы вот модифицировали вот так, чтобы он был изолирован. Уваысь лыдӟет юрт сӧзнэтлэн нылпиослы люкетаз лыдӟиськон залзы ӧсъёсын ик висъямын, верало Элькун тӧролы Александр Бречаловлы. Тазьы туж усто луиз, библиотекае лыктӥсь-пырисьёс пиналъёслы уг люкето ни. Рос-прос уже пиналъёсын ужаськом, вераськиськом, соослы туж тунсыко татын, виль книгаосмы милям кылдӥзы, виль шудонъёсмы милям, и асьмелы но ужаны милемлы туж умой ини табере, виль аппаратура, техникамы но милям, компьютеръёс виль кылдӥзы. Таӵе воштӥськонъёс лыдӟиськонниен «Культура» йӧскалык ӵектос улсын ортчизы. Федерал бюджетысь 6 миллион манет вуиз, со борды интыысь кивалтӥсьёс 850 сюрс манет ватсазы на. Книга фондзэс но йылтӥзы, 3000 котыр выль книгаос басьтӥзы. Лыдӟиськонниын валтӥсь аспӧртэмлыкез нош со бордын: висъетъёс арлыдъя люкылэмын. Нимъёссыя ке верано: детские проделки, прочитка, про достижения, киберпро, про случайное чтение. Чаклано ке, котькуд зоналэн нимаз тани та «про» люкетэз кылӥське. Со герӟаськемын соин, что милям библиотекамы али лыдъяське, лыдъяське центр творческого прочтения шуыса, ӟуч сямен вераса. И вот соин котькуд зонамес соин герӟаны тыршимы. У нас пятеро сотрудников прошли онлайн курсы повышения квалификации в Российской библиотеке для детей и юношества, в Московском институте культуры. То есть как бы получили новые знания, новые какие-то навыки, потому что не только библиотека должна быть модернизирована, но и наше сознание, мировоззрение. 2021-тӥ арын элькунамы тямыс лыдӟиськонниос модельной инлыкен ужан кутскизы. Куинез йӧскалык ӵектосъя чакламын вал, витезлы ватсаса коньдон вуиз на. Туэ выльдӥськозы кыкез: Эграысь но Камбарка ёросысь Кама каргуртысь лыдӟет юртъёс. Мон туж шумпотӥсько, котькуд модельной библиотека мукетызлы уг кельшы, соос разноесь, пӧртэмесь луо. Ну и туж бадӟым луонлык усьтӥське нылпиослы но, мӧйы калыклы но, егитъёслы но не только книгаен вырыны, не только книга лыдӟыны татчы лыктыса, но кыӵе ке но пумиськонъёс, шудонъёс, концертъёс даже ортчытъяны луонлык усьтӥське. Та нылпи лыдӟиськонни йылын юртлэн кыкетӥ этажаз бадӟымъёслы чакламез интыяськемын. Матысь дыре отын но йӧскалык ӵектосъя воштӥськонъёс ортчытыны чакламын. Соку со но модельной нимаськоз. Светлана Добрякова, Елена Обуховская, Юрий Зелененький, «Иворъёс». Шарканысь льнозаводын дасям нырысетӥез 17 тонна мамык выллем карем етӥн мерчан Китае келямын. Со сярысь Элькун тӧро Александр Бречалов мерлыко вотэс бамъёсаз ивортӥз. Удмурт агропромын выль удыслы сыӵе мерчан поттонлы кутскон 2019-тӥ арын сётэмын вал. Басьтэмын ужан тӥрлык, эскеремын Россиын но кунгож сьӧрын ужан амалъёс, утчамын экспортлы луонлыкъёс. Озьы хлопокез воштыны мынӥсь етӥн мерчан Шарканын 2020-тӥ арын поттыны кутскизы. Предприятилэн кивалтӥсез Николай Коровкин верамъя, выль продукциен кулэяськон шӧдӥськиз ке, быдэс производствозэс сое дасян вылэ выжтозы. Небыт волокно лэсьтыны етӥнлэн долгунец сортэз кутӥське. Мургес эстыса, со мамык выллем луэ. Мерчан автомобиль лэсьтонын, басма поттонын, эм удысын кутӥське. Ватсалом на, 2021-тӥ арын элькунмы долгунецез кизён бусыослэн быдӟалазыя Россиын нырысетӥ луиз. Удмуртиысь 51 ӵектос президент грантъёсъя фондэныз ялэм вожвылъяськонын вормиз. Конкурслэн та люкетэз 10 сюрслэсь уно куриськонъёс келямын вал, 2000 палаез грант утӥзы. Удмуртиысь вормем ӵектосъёс котьку сямен пӧртэм удысъёслы сӥземын. Ужаны быръем ӧръёс пӧлын тазалык, сӧсыр адямиослы юрттэт сётон, пиналъёслы ватсаса дышетон программаосъя тодон-валан сётон, йӧскалык лулчеберетэз но сям-йылолъёсты утён. Ӵектосъёсъя уж 1-тӥ тулыспалысен кутскоз. Соку ик куриськонъёсты кутозы конкурслэн туэ ар понна кыкетӥ люкетаз пыриськыны. «Удмульт» фестиваль ортчиз калыкъёслэн эшъяськон юртазы. Люкаськизы ёросъёсысь покчи мультипликаторъёс но соослэн дышетӥсьёссы. Тодады вайтом, «Удмульт» удмурт кылын мультфильмъёс лэсьтон лаборатория ӵектос радъязы но улонэ пыӵатӥзы милям ӵош ужам эшъёсмы. Емышез — калык мадёсъёсъя 10 мультфильмъёс. «Эри-Эбек. Легенда о Завьялово». Студия «Юсьмульт». Крезьгуръя но куараосъя тужгес но устоез мультфильм номинациын вормизы «Юсьмульт» студие ветлӥсь покчи мультипликаторъёс. Ижкарысь Эшъяськон юртын «Удмульт» ӵектосэ пыриськисьёсты сӥлы каро. Пиналъёслы синпель кузьымъёс, дышетӥсьёслы данъян кагаз, нош мультстудилы — дуно книга. Вань мультфильмъёс укмыс номинациосын пусъемын. Соосты быръизы анимациез валась ӧнерчиос, нош 10-тӥез вормисез учкисьёс быръизы. Озьы улосчиосмылы тужгес но яраз Шаркан черкогуртысь «Пластилинки» мультстудилэн Тол Бабай сярысь ужез. Мерлыко вотэсын удмурт группаен радъям куара сётонын та уж 2000-лэсь ятыр куара бичаз. Туж бадӟым тау шуком, милемдыз ӧтизы та проектэ и дышетӥзы мультфильм лэсьтыны шуыса. Милемлы сётӥзы сценарий, можно шуыны, готовый, Владимир Катков сое гожъяз. Бӧрысь ми кӧня ке учким видеоурокъёс Олеся Астаховалэсь но Мария Дружининалэсь и кутским ни снимайтыны, кадръёс лэсьтыны. «Батул но Манаш» мультфильмзэ Сува черкогуртысь «Мультирадуга» студиысь нылпиос Узей-Тукля гуртысь мадёсъя лэсьтӥзы. Калыклы матын но зэмос мед луоз шуыса, гуртысьтызы пересьёсын пумиськылӥзы, пуштросэз бордын рос-прос ужазы. Юнме ӧз лу, соос фестивальлэсь гран-призэ басьтӥзы. Спонсорлэн юрттэменыз мультфильм лэсьтон тӥрлык соослы вуоз. Малпалэ, сыӵе бадӟым дунъет басьтом шуыса, вань нылпиос понна туж зол шумпотӥсько. Азьланяз туж малпанъёс сыӵеесь, нош табере ми тросгес лэсьтыны кулэ, милемдыз ещё золгес мед тодозы шуыса. Малпасько, быгатом, лэсьтом, пӧрмытом. Вуоно таӵе мероприятиосы одно ик быгатом вуыны шуыса. Фестивале люкаськемъёслэсь но проектэ пыриськем нылпиослэсь ӟеч кылъёсын мылкыдзэс ӝутӥзы бадӟым куноос. Удмурт Кенеш огазеяськонлэн тӧроез Татьяна Ишматова верамъя, нылпиосын ласям мультфильмъёсты ужазы кутыны быгатозы табере удмурт кылъя дышетӥсьёс но. Елена Плотникова, Ольга Ардашева, Юрий Егоров, «Иворъёс». Возьмаськон залын картинаосын галерея. Ижкарысь чугун сюрес вокзалын Удмуртилэн шоркаразлэн историязы сӥзем адӟытон ужа. Шаерамы лыктӥсьёс яке кошкисьёс телефонъёсазы бугыръяськем яке телевизор учкем интые «Ижевские истории» ним улсын огазеям суредъёсын тодматскыны быгато. Соослэн авторъёссы элькунысьтымы тодмо художникъёс. Татын возьматэм интыос уноез ӧвӧл ини яке тодмантэм воштӥськемын. Вань картинаос суредаськон искусствоосъя элькун музейысь татчы вуттэмын. Чугун сюрес вокзалын таӵе адӟытонъёс сяме пыӵазы ини. Возьматонэз тулыс воштозы, суредъёс интые Калашников нимо музейысь экспонатъёсты ваёзы. Октолэзь гинэ кыле на, спортъя 28-тӥ тол гурт шудонъёс кутскытозь. Туэ соос Сарапул ёросын ортчозы. Вераны кулэ, ӵапак отын 30 ар талэсь азьло радъяськизы нырысетӥосыз элькун гужем гурт шудонъёс. Та юбилейлы сяна туэ ӵошатсконъёс Галина Кулаковалэн 80 аресэзлы но солэн Олимпиадаын нырысетӥ зарни медаль утэм дырысеныз 50 ар тырмонлы сӥземын луозы. Соин ӵош шудонъёсын пандемия куронъёс чакласькозы. Массовка 40 адями, штандартистъёс, кураторъёс. Ну, пырисько, ужрадэ пыриське туж трос калык, нош стадионын милям калыкез ӧжыт. Но со ӧжыт калыкез ми реквизитэн ватӥськом. То есть милям отын реквизитъёс, туала технологиосын тани как раз. Спортъя гурт шудонъёсты усьтон ужрад котькуд ёрос понна бадӟым кыл кутон. Котькудӥз отчы мар ке но выльзэ пыртыны тырше. Кылем арын вавожъёс гуртэз но отын ужасез данъянлы саклык висъязы. Сарапулъёс туэ кунооссэс выль технологиосын но соосты кутыны быгатэменызы паймытыны дасясько. Шудонъёслы нимысьтыз факел, зарни чорыг лэсьто. Ужрадлэн тодметэз но вуэн герӟаськемын. Со Камушка, Кам шурлэн утисез. Ӵошатсконъёс спортлэн 11 амалъёсызъя мынозы. Туннэ понна ваньмыз. Ӟеч луэ.